Kanghon keprai. Pini an ke kanghon prai tanglo. Kanghon ahokpet pu nephan kachiklong. Bonta kanghon avedetlo. Ahokpet akanghon lo bon pu ko-an ne neseng kachethe. Sita pini an ke neseng chethe ale avedetlo. Ne kamatha ke kai thengpi chobo cherap arilo pusi ne kaiketa kamatha. Sita abangke alomso kanghon aphansi nangmathalo. Lason pute aphrang pensi nangseng nanghang heten nangji pulo. To, choklo. Ne pupelo, ne pupelo lahai lo. Mo nang adam asar ahut ne ta nangdunji. Nangning arong pen le chobo chedun pamenon. Sita kangri kangkrang pensi ne vangji. Neseng ve aphan kanghon kepaprai. Pini an ke chechinilo ne. Kanghon pen amek kri-iklo. Ko-ansi ning hongduk ma, mo nang ta chechinipo.